Так, ini. Ini ağayınlar. Bana kalıga oldaydı, bana silah uçtu. Bana bunu alır, Dilşat. Bunu turak deyindi. Alayı veremiz nasıl kısa. Bana iyi. Bana bitti, ikti. İk. İkti bir de. İkti mi? Bunu görünür. Öyle bunu uçtu. Öyle törtte bir kişi benim. Ey akam benim altıda. Ey badam kütte benim. Ciddi gitip kalmasın. Bana ağayınlar. Bana yekitte kolumda. Bana üçü. Bana törtte. Ey lan oğlum. Beşte. Beşte ey benim oğlum. Ey benim oğlum. Dilşat akı oladı. Nerede badamın arasında turptu. Так, енді шығарып аламыз ағайындар. Чужаның қаттасы екенде кен, ағыр. Бағыр бұл, желеге ем түшмеген е. Бұнауға желеге түшкен шерігі оралып қоған. Тоқтанар. خوراز من دیگه هم چکل اونه یکته اونه اشته اونه منم تورته ای با دمدار جاق دقیق منم بیشته کاراست چی براب براو کتب بدیم منده تک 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 السلام علیکم سرکلارم تورب بایگنر یعنی آیتا دیکن بلار دیدیکن ال دیدی دیدیکن منه Әйімдерді Дилшат әке орын жатты. Бөпті, қарачы есіліп қалды жейлім, кейін қаплешамыз.